Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Bueno, maupay nga gab-i aton ngatanan, mga kaboses. Anhi na liwat kita hini nga aton programa, Hunahunaa Daw. Okay. Inin, kumusta kamo dida? Ada kay gab-i na. Maupay nga gab-i na ini. 7 minutos na nakalabay han alas 6. And, you know, mga kuya ug ate, tonight, let me ask you a simple question, but one question that deserves a serious reflection. Inin, baga masising, ano ba gud iton baga dapat unahon dinhi? Han nag-agi nga pira na ka adlaw, for the past several days, almost all eyes have been focused on one thing. Ha? Ini nga pagtaga-impeachment trial. And yes, let us be fair, okay? The impeachment process is part of our Constitution. It is a legal process. Ngan kinahanglan liwat ini respetuhon. Pero may-ada usa liwat nga pakiana nga bangin damo liwat hini iton naghuhunahuna. Is this the only one, or is this the only national issue that deserves the full attention of the Senate? Kay, you know, samtang an impeachment trial, padayon an paghisgot hini, siring pa adlaw-adlaw, damo liwat nga mga isyu an padayon nga nakakaapekto hiton ordinaryo nga Pilipino. Sugad hini nga flood control projects. Porbida, binilyon-bilyon ka pesos na an iginggasto para la hini. An yana nga mga nag-agi nga mga katuigan, yana nga nag-agi nga mga adlaw. Pero ano nahitatabo? Kada pagkukusog hiton uran, nabalik la gihapon ini nga pagbabaha. Usahay ngani kuno, an makulba pa ini kay dida ini nga pagbabaha. Usahay may nagkakaulbo kuno nga mga buhaya. Astilan na, no? May mga balay intawon nga nagkakalulunod. May mga negosyo nga nagkakapupurdoy. Ada kay adi pa, mga estudyante nga diri na nakakasulod, nakakakadto hiton ira mga eskwelahan. Adi, may mga pamilya nga napipiritan na la pangibakwit. And naturalmente, people begin to ask, "What happened to those projects? Were these projects effective? Were public funds spent properly? Or are there lessons nga kinahanglan pagtun-an hiton aton gobyerno ipinaagi hin seryoso nga imbestigasyon?" And not only this, ha, mga kuya ug ate. There are also reports hin mga hindi natatapos na mga infrastructure projects. Mga roads nga purbida, di pa ngani la maiaadi. Buho-buho na liwat, guba-guba na liwat. Mga duro la hin ka-luxurious nga mga kadalanan nga along kay ano. Kay naagi ngani iton imo sarakyan, naglulukso-lukso. Stilan. Ha? Ini nga pagkaguguba, baga na madagmit man, kahuman pa ngani la kayad, adi, ruba na naman. Astilan. Adi pa hin mga public projects nga waray matatapos ha oras, waray matatapos ha panahon. Nga damo pa ini. There are so many other allegations of corruption. Nga siring pa man, padayon ini nga iginpapakiana han aton mga kuya, mga ate, ug ha bug-os nga publiko. Again, ha? This is not about declaring anyone guilty. Maaram naman kita, alam naman natin yan, under our laws, everyone is presumed innocent until proven guilty. Pero sugad man, the public also deserves answers. Kay, you know, an trabaho hiton Senado is not only to conduct impeachment trials. An Senado also has this constitutional power to investigate, to exercise oversight, and to recommend laws nga, siyempre, makakapugong han korupsyon ngan makakaproteher han salapi hiton kaban han katawhan. Sanglit, naturally, iton mga tawo nagwa-wonder, papausa na la hira. Can the, you know, Senate give equal urgency to these matters, to the other issues affecting millions of Filipinos? Kay ito, kon usa la nga issue an pirmi natututukan, nga iton iba nga mga concerns, daw sugad hin baga, nahingangalimtan na la liwat. Ada kay nagkakamay-ada, siyempre, hin perception nga bangin may mga issue nga mas napra-prioritize kaysa iba. And, you know, kon may-ada sugad hini nga perception, it is the responsibility of our institutions to restore public confidence through transparency, fairness, and equal accountability. Kay, alam mo, mga kuya ug ate, itong sinasabing korupsyon, ha, is never a victimless crime. Kada piso nga nawawara, pwede na unta ini makaamot pagtukod hin mga classrooms. Pwede na unta ini mahigamitan paghingayad hadton mga hospital. Pwede na unta ini makapaurupay hiton aton flood control systems. Ha pangkabug-osan, pwede na unta ini makatalwas hin kinabuhi. You know, every delayed project, every questionable contract, may tinuod ini nga epekto. Kankanay, ha kinabuhi hiton ordinaryo nga Pilipino. Ha pamilya, ha mga kabataan, ha mga mag-uruma, ha mga mangirisda dida, ha mga negosyante, ha aton ngatanan. Sanglit, an pakiana is not whether the impeachment is important, because it is important. The real question is this: can government give equal importance to other serious issues? Issues that also affect the lives of millions of Filipinos. Can it pursue constitutional accountability while also aggressively looking into flood control, government spending, public infrastructure, and even or every allegation, ngatanan nga mga alegasyon nga posible makaapekto hiton interes han katawhan? Kay alam mo, an katawhan, diri ini naghahangyo hin pabor. They are asking for balance. They are asking for fairness. They are asking for accountability. No matter who is involved, kay kon public funds an ginhihisgutan, waray ini dapat dinhi untouchable. Waray dapat exempted. Waray dapat ginpipili. Kay, it's because government money is not the money. Diri ito kwarta hini nga mga politiko. It is not the money of political parties. Ini nga kwarta kanan katawhan ini. This is the so-called people's money. Ngan kon kwarta han katawhan an nahingadayan, ha? Every question deserves an answer. Every allegation deserves due process. Every investigation should be fair, independent, and transparent. Well, sa katapusan, I would say this is not about personalities, okay? This is not about political sides, kundi this is about principles. Because you know what? Public office is a public trust. It's not a public business. Ngan an pagtapod, ha? The trust of the people, diri nakukuha ini, ngan diri ini napapabilin ipinaagi la hin mga pulong, kundi ipinaagi ini hin patas nga pagdumara. Equal accountability ngan tinuod nga serbisyo publiko. Ha? Public service, diri kay public business. Kay basi, an pinakaimportante nga pakiana yana, ha? Diri kon hin-o an giniimbestigaran, kundi ano ba gud an ginuuna naton komo usa nga nasod. Kay, you know, kon patas an hustisya, patas liwat dapat an accountability. Ngan kon an katawhan amo an tinuod nga agaron han gobyerno, an ira mga pakiana angay liwat tagan hin patas nga baton. Ako an iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service. Ngan ini an usa na naman nga butang nga angay naton paghunahunaon. Hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.